Pesinetronnya Rizky Billar tampaknya gerah istrinya Lesti Kejora dituding hamil sebelum menikah. Meski demikian, dia enggan meladeni hujatan, cacian dan fitnah yang ditujukan kepada dirinya dan sang istri. Toh, Tuhan gak tidur. Semakin kami direndahkan, semakin dinaikkan derajat dan ditambah pula keberkahan dalam hidup kami, tulis Rizky Billar melalui akun Instagram milik pribadinya. Pemain sinetron Jodoh Wasiat Bapak itu menegaskan bahwa dirinya dan Lesti Kejora tidak mau menyakiti orang lain. Sampai detik ini, kami tidak pernah merugikan orang lain. Peace, salam dari seatun kami, lanjut Rizky Billar. Dia juga meminta warganet untuk tidak meremehkan mental Lesti Kejora. Dia jauh lebih kuat dari apa yang kalian pikirkan, ujarnya lagi. Billar pun mengaku bersyukur sang istri lebih cerdas dalam menanggapi cibiran dari para netizen. Saat ini dia lebih memilih fokus mikirin keluarga, terutama buah hati kami, lanjut Rizky Billar. Dia pun kembali menegaskan bahwa dirinya dan Lesti Kejora tidak mau ambil pusing dengan gosip miring rumah tangga mereka. Yang penting, Tuhan lebih mengetahui atas apa yang sudah kami perbuat, dan Tuhanlah sebaik-baik hakim, kata Rizky Billar. Begitulah informasinya. Jika ada kesalahan, kami minta maaf.